Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali dengan saya di channel Imun Official, channel berbagi tutorial servis mainan. Ya, kali ini saya kedatangan barang ini ya, belum sempat noto, belum sempat nata ya, masih berantakan, dan pastinya ada datang poplet lagi ya. Ini datang poplet lagi 24 biji ya, soalnya ini masih rame, ini masih rame. Setiap datang sedikit itu cepet habisnya, jadi masih ada yang tanya, banyak yang tanya. Jadi saya datangkan lagi 24 biji, dan ini saya akan mencontohkan bagi teman-teman yang kemarin tanya merek baterai, ukuran baterainya ya. Nah, ini saya akan memperlihatkan baterai popletnya. Nah, ini nyala, oke. Biasanya yang wadah plastik seperti ini bahannya lebih bagus yang wadah kardus ya, wadah kardusan itu lebih bagus ya, lebih tebel yang wadah kardus. Oke, saya akan mengeluarkan dulu, dan ini tidak menggunakan lem, tidak dilem, jadi lebih mudah, cuma ada garis-garisnya ini untuk menguncinya ya. Dan ini juga mudah, cuma terpan aja atau cuma apa ini seperti ini, jadi nggak terlalu sulit, jadi mudah. Nah, ini baterainya seperti ini baterai laser biasanya, hilang baterai laser gitu. Dan ini juga ukuran pemereknya apa, mereknya itu LR, ukurannya atau mereknya itu yang saya bilang kemarin LR44 ya, LR44. Kalau mau beli ya sesuaikan baterainya seperti ini, atau bilang baterai laser LR44, atau kalau milih-milih ya dilihat tulisannya ada LR44 nya. Baterai seperti ini sekitar ya 1,5 volt ya, 1,5 volt. Ukurannya segini. Pokoknya sesuaikan aja, oke. Oke, sudah saya perlihatkan, saya pasang lagi. Ini sesuai, ada garis-garisnya ini, jadi ya kencang lah, sudah kencang, nggak pakai lem sudah oke. Oke, sekian video dari saya, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.